Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los mus piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog na. Los kiag rau 2017 no, ua li cas es dab neeg yuav muaj ntau luaj li lawm? Cas tus twg los yuav paub dab neeg dab neeg xwb. Cas es sim neej no dab neeg yuav coob, yuav ntau, dab neeg phim nyuj vais, dab neeg dag, dab neeg kev hlub, dab neeg ua li no. Dab neeg nyias muaj ntau luaj. Cas nyias yuav paub nyias ib zaj dab neeg cas yuav mus hais nyuaj tag npaum li no, suab laj tseem tsis zoo thiab. Tab mas cas los kiag rau ob peb xyoos no na, cov nab hub los tsis mus ua cov nab laus li tshaj nag li lawm. Ntshe peb ntshe lwm xyoo ntshe ib ob xyoos tom ntej ntshe peb yuav tsis hais nkauj lawm, tsis muaj tus hais nkauj lawm. Ntshe yuav khwb saum ves thi los ntshe yuav tau hais dab neeg, mus qhov twg los ntshe yuav tau hais dab neeg lawm xwb. Vim tias cov nab hoob na, nws tsis hoob li lawm, nws li cia los mus hais lus lawm xwb tsis hoob li lawm mas. Ntshe peb yuav tsis paub hoob nkauj li lawm thiab. Ntshe yuav tau leej twg los ntshe yuav tau hais dab neeg, tus nplog los hais dab neeg, tus me los hais dab neeg, cov tsis paub hais lus ces yeej mus hais dab neeg tag li lawm. Saum YouTube no ntshe muaj dab neeg li dab neeg xwb, tab mas tsis ua cas mas nyias nyob ntawm nyias txawj nyias ntse, yog hais li cas los nyob ntawm nyias, tsis kiam khoom txog leej twg. Mus yog muab hais mus yog thiab. Nyias ntse nyias khwv rau nyias noj nyias haus xwb ces kav liam na. Qhov no na, yog thiab los xav xav mus khib thiab, xav xav mus yog thiab, kav liam. Nyias ntse nyias ces tsis hais hais leej twg lawm. Txuas ntxiv los mus ces peb txhob hu nkauj lawm, peb sawv daws los mus hais dab neeg xwb. Tus txawj li cas los hais li ntawd na, txawj piav li cas los hais li cas, tsis thuam tsis hais tsis qhia, tab tsuas yog lam o o o li ntawd xwb. Leej twg paub los yeej mam hais, tsis hais li cas li no. Yog ntse li cas los hais li cas, paub li cas los hais li cas, xav tau li cas los hais li cas, xav tsis tau los o ib nyuag seev li no tej zaum kuj yuav mloog tau me me thiab tias ua ib zaj dab neeg thiab no na. Hais li cas los yog dab neeg tag huv, puag thaum ub thaum i li no dab neeg tag huv. Yog los hais ib zaj dab neeg los yeej li cas los yeej dab neeg li dab neeg xwb. Pom kiag qhov ntawd ob peb hnub xwb, thaum ub kuv pom ib zaj dab neeg, paub ib zaj dab neeg, hais li lub no, pom lawv ua li no li no, tab qhov tias mas daj mas nws nyuam qhuav pom kiag nws nyuam qhuav ncaj hais kiag ua kiag dab neeg tiag. Tej tug twb tsis tau tuag los, tus ntawd mas thaum ub nws twb tuag lawm, ho tej tug twb tsis tau tuag los hais li ntawd, tus twb tuag lawm los nws twb tsis tau paub tias tuag lawm nws tseem hais li ntawd. Tus tuag mas hais tias nyob, tus nyob los mas tias tuag. Dab neeg no mas cas txawm daj luaj li. Ua li no, yog twb hais dab neeg, hais dab neeg ib ob xyoos es peb los mus hais kwv txhiaj thiab. Hais kwv txhiaj twb paub kwv txhiaj mus cas hais kwv txhiaj thiab. Dab neeg hais ntau dhau lawm, vim tias kwv txhiaj peb tsis tau paub thiab. Cov hais kwv txhiaj no yog tias cov tsis paub mas thaj mus, yog tias nws mus hais dab tsi thiab, tseem paub kiag ib los tias nim nyaib khaum vos no xwb ces tag li ntawd ntawm kuv los twb seev tsis tau kiag thiab na. Tej zaum txim ntev no tej zaum kuv dhau mus ib tug hais kwv txhiaj ntshe yuav zoo lawm thiab lauj, dab neeg los ntshe yuav zoo lawm thiab. Peb mam sib ntsib dua na, tag kis xav tau mam rov qab hais dua peb mloog. Tias kuv zaj dab neeg tom ntej no yog hais cas, leej twg xav mloog dab neeg mas tib tas pw mus na. Kuv mas rau kiag no tau mas kuv yuav hais cem li cem, thuam li thuam thiab. Ua tej zaum kuv yuav deev ib ntus saum YouTube thiab na. Li ntawd xwb os, nyob zoo mloog tas los thaum no txim yuav ntau thiab, hais tau qhov siab los thaum no txim thiab na. Yog tias nyuam qhuav kawm hais kiag hnub no xwb mas suab los tsis zoo li. Thaum kuv yuav tso tsim daim qhov muag thiab muab daim qhov muag twb tag lawm los ob peb hnub tshaib tshaib plab lawm xwb na. Li no na.